Voli qualcosa? Nunda. Vogliu solu sapè cumu vai, cosa hai fattu sti ultimi ghjorni. È bè, eri aghju travagliatu è stamane aghju manifestatu. Interessante, manifestatu per cosa? Ah, ùn hà micca da interessacci, era per prutestà contr'à sta sucetà di cimentu armatu. È què sarebbe un dramma eculogicu. Bella sicura! A cava ci ruina tuttu u fiume, sò mesi è mesi chì no pruvemu à falla chjode. Ma cosa fai? Nunda, m'interessu è basta. Quale hè stu Petru? Petru hè u canon ch'aghju scontru in facultà. Hè bellinu, nò? È li piace l'eculugia è tuttu què. Hè vera chì hè bellinu. Dici chì li piace l'eculugia? Iè! Oh, Luisa! Rendimi u mo telefonu! Oh! M'hà fattu ride ciò ch'avete fattu in giardinu. Ch'aghju fattu in giardinu? È a piccula statula. L'avete fatta sopra misura? Chì statula? A statula di voi, cù u berrettinu rossu, a barba bianca, a piola. Voli parlà d'un nannu in giardinu? Allora, ùn siate cusì cattivu cun voi. È là! O Ghjò, ci vole chì tù m'aiuti. Eh? Aghju da ripassà u castignu di Colò Andria. Oh, torna, oh! Ma và bè, stu viaghju, Ghjò, t'hà da amparà à caccighjà u cignale cù a stronza. Nò, feghja, aiutami piuttostu à manghjà l'insetti. Oh. Sò in plasticu. Sicuru per l'intrenamentu, nò? Oh, intrenamentu di parigini sò què. In paese ci n'hè à parità d'insetti. Ghjò, manghja, sai. Oh, mi voli aiutà, sì o nò? Bon, t'aiuterai, dai, dai. Dai. Ah. Oh, chì sò què? Fulminante, voli fà l'intrenamentu di parigini. Allora, mì, fatti un radeau sur la Seine. Oh Luisa, u mo ultimu post hà fattu 232 like. 239! Hè u principiu di a gloria. 241! Ùn voli micca sapè ciò ch'aghju pustatu. Cosa fideghji? Fideghju micca, stò à sente. Ùn sentu nunda. Ascolta megliu. Bè. Zitta! Ùn senti stu silenziu? Chì felicità! Oh. Ah oui, tu vois, après une journée pareille, je suis trop contente que tu nous aies préparé un petit repas en tête-à-tête. Oh, ma chérie, c'est normal, je suis en congé, je suis à la maison, je t'attends, je prépare le repas, quoi. Oui, mais quand même, je rentre, tout est prêt. En plus, tu nous as mis deux petites bougies. Oui, ça c'est pour le repas en amoureux, sensuel. Je voulais te dire. Oh. Oui, Julie, je suis en conférence à la mairie. Voilà. Ah bah, dans les temps. J'espère qu'elle va pas s'en apercevoir. On s'en fout. On n'est pas bien tous les deux ? Ouais. Je voulais te dire, Oh, Lucie, oui, je suis occupée. Quoi ? Non. Quand ? Ah ouais, et comment il est ? Ah, beau, grand, ah, gentil, intelligent. Ouais, bah, t'en as de la chance, toi. Ah, la perle rare, quoi. Ouais, tu me raconteras. Passe une bonne soirée. Tu disais ? Oui. Je disais que si j'avais été grand, beau, gentil et intelligent, j'aurais peut-être pu épouser Julie. Mais sérieux, Claude ? Ça m'a coupé l'appétit. Ah ben, c'est que t'avais pas vraiment faim, hein. Aghju una musica in capu, ùn sò più ciò ch'ella hè. Canta cù eiu. Ah, ma face... Canti falsu, cosa voli ricunnosce? Cantu eiu. Mi chjamanu u Cuccù di Castellacciu. Oh, bè, ùn vecu micca, vedi. Ah, aspetta. Aghju un'appli chì ricunnosce e canzone. Dai, canta. Vabbè, vabbè, aghju truvatu. Cosa hè? U cantu di un gattu schiacciatu da una vittura. Ma quale hè chì canta què? Sì tù. Cumu, ma o? Ma sì tù. Zittu. Una volta aghju pigliatu l'aviò è aghju vistu chì l'hôtesse di l'aria era più bedda chè tutta a cumpagnia. Bonasera à tutti, era Lulù. Ma chì diavulu faci tù? Oh, ci hè u mo chômage chì vene à compie, ci vole à truvà qualcosa. È cum'è cunnoscu assai storie, m'aghju dettu ch'aghju da fà un stand-up. Un stand-up? Sì. Ma senti, questa sarebbe a to storia a più bella. Ah, mi fermu à scrive torna appena, va bò. Oh, ma l'aviò l'hai pigliatu tù? Nò. Ah, allora stand-up ùn ne poi fà, eh? Ùn possu micca fà stand-up perchè ùn aghju micca pigliatu l'aviò, oh. Eh nò, perchè chì per fà un stand-up ci vole à parlà di a so vita, è tù, vita, ùn ne hai micca. Bonasera, Lulù Hour. It's the motherfucking D-O-double-G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.